Mae'r tywydd yn... Diolch yn neis iawn heddiw. Ond mae fi Aimir wedi deud, dim ond be ydy'r tywydd, da ni dal yn mynd i fynd pob diwrnod am y 2 milltir o amgylch yr afon. Falch bod ni wedi allan yn y glaw, a rhywbeth oedden ni'n parhau i wneud yn enwedig trwy'r wythnos yma. Ond mae'r cardio yn parhau tu fewn, ac mae rei wedi cynyddu'r amser rhedeg wythnos yma i 9 munud 2 gwaith. Socian boch. Ie, 9, teimlo'n eitha llwyddiannus, eisiau joio fo. A dwi'n meddwl bod fe'n sgidiau newydd. Dangos y sawdl i fi, please. Mae Iestyn wedi cael y trainers yma ers 3 mlynedd. Os ti wedi cael fatha'r byg rhedeg nôl, yn bendant fe fydd angen trainers arna ti sydd just ar gyfer rhedeg. A wedyn ni, ti feld, beth sy'n angen yw, os wyt ti'n penderfynu ar ôl lockdown bod ti eisiau rhedeg yn hirach ac llefydd gwahanol, falle wedyn ni bod angen trail trainer. Mae yna reswm pan bod fi'n berchen ar dros 50 o bara trainers. I di ddeud hynny, Emyr. Iawn ta, so nhw'n i gychwyn? Right, chicken fajiters, it can't go wrong, gobeithio. Ti'n mynd i siarad fi trwy hwn? Literally, taflu'r chicken, y peppers, y nionyn, a'r tomato i mewn. Ti'n gwybod dwi ddim yn pwyso pethau, fi jyst yn taflu nhw mewn. Ie, rhywbeth fel ffeita, dwi'n meddwl bod chdi rili angen pwyso load. Be ydych chi wedi bod yn fita ta? Sut mae diet chi wedi bod? O'n i wedi bod yn gwneud mwy o mawr o'r cod, o'n i wedi bod yn fel gwneud mwy o banana bread. So mae'n cyd bwysau. So os ydych chi isio 30 grams o gaws ar ben efo? Mae'n dweud tipyn bach. Caws a raisi. Ie, so dwi ddim wedi cael caws yn amlwg. Mae'n fi fan hyn. Stunning. Nice. Da ni wedi gwneud y bwyd wythnos yma, be ym wsos nesaf ta, nawr ni'n gwneud sesiwn ar y corff fi'n gilydd? Ie, sy'n dda. Dwi wedi dechrau bwyta un fi. O, mae'n fi newid llithro. Diolch pawb! Os rhywbeth o, dwi wedi gwneud gymaint yma ar y corff wythnos yma. Fel arfer dwi'n gwneud ymwrthian trei, a rhedeg, a circuit, ond dwi'n gwneud bod yn gwneud ymwrthian trei neu circuit wythnos yma. Dim y ddau. So dwi'n ni'n sydd hwnna gael rhyw fath o lanwad ar yr glorian. Sut mae Iestyn? Helo, dwi'n iawn, diolch. Da iawn. Hei, gwranda, gen i weld os di'r glawn wedi taflu dŵr oer ar y ffigurau. 17 stôn, 3 pwys. Dyna'r dy bwys ydi wythnos diwetha. Gen i weld beth i ffigurau wythnos yma. Heddiw dwi'n pwyso 16 stôn, 11 pwys. Iestyn, ti wedi colli 6 pwys. Mae hynny'n anhygol, llongyfarchiadau. Rei. OK, mae yna rhywbeth sydd yn codi pob blwyddyn yn ystod FFIT Cymru. Ti'n gwybod stori Iowan am drawsnewid, ti'n gwybod yn stori i. Beth i ni wedi wneud yw, i ni wedi gwneud ymwrthiant ar ôl i'n cynllun i ddod i ben. Os dwi'n gofyn cwestiwn i ti pa elfen o'r cynllun ffitrwydd wyt ti'n mwynhau, beth ti'n mynd i weithio fi? Y rhedeg. Mae codi pwysau, yn newid siap y corff. Dyma beth sydd yn adeiladu'r cyhyr yna. Right? So, os nag i ni yn parhau gyda'r ymwrthiant, beth sy'n digwydd yw, wrth bod ni'n colli'r pwys yna, mae gennym ni groen yn weddill, excess skin. So, os ych chi moyn gweld wir newid yn siap y corff, mae angen i chi godi pwysau. Ie. Dr Iwan? Hi Iestyn, gred gweld ti cario ymlaen bod y tywydd wedi troi. Mae beth yw'r reality bywyd ynddo fe, goresgyn, y rwystrau yna. Iestyn, llongyfarchiadau mawr iawn, colli 6 pwys, a gwrando, dy darged i tro yma wan ydy i golli 2 bwys arall. A dwi'n yn gwybod be di'r rhagolwg yn y tywydd ar gyfer yr wythnosau sydd i ddod, ond ti'n gwybod beth ti angen wneud. Cario ymlaen. Diolch ti Iestyn, cymol fel. Hwyl, tra! Tara!